Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubweretseraninso Bon Kalindo. Osayiwala kupanga like ndi subscribe pa channel cha Malawi Live Today. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC. Yes, mwana woopsa kwambiri amene sindimagwedezeka ndipo ine si wachipani, ine ndi wa Malawi ndipo ndimayima pa chilungamo, ndizapitirira kuyima pa chilungamopo. Ndipo ine I am not a chameleon that today ndilankhula izi mawa ndichoka ndikalowa mboma, ndikaona mboma makuti sindikupatsidwako ndalama ndichoka ndikalowa ku chipani cha MCP, ndikachiona kuti chipani cha MCP icho sizikuyenda ndichoka ndikalowa ku UDF, ndikaona kuti ku UDF ko sizikuyenda ndichoka ndikalowa ku DPP, ndikaona kuti ku DPP sizikuyenda ndikalowa ku UTM, ndikachoka kumene koko ulendo ku afford. No, not me. I owe my allegiance to the people of Malawi, and I'm a no-nonsense person. When I'm saying I am an activist, I mean it. I am an activist. I stand for the poor people, and I stand for the people of Malawi. Sizokuti ati lero ndakhuta mbwanda ndi nene ichi mawa nditembenukeso ndikayambeso izi. No, not the DC. Ine am a man of all seasons, evergreen bambo, sinimagwedezeka ya kuchokera 2020 activism osasintha kuzafika lero. That's what people want. Zimene Malawi amafuna ndi zimenezo. Choncho ife omenyera maufulu ngati tatopa tiyeni tisiye osamatenga Malawi for granted. Amalawi akuvutika kwambiri, and akufunika anthu amene ali serious when it comes to activism. Anthu amene safuna sayang'ana ndalama, amene amayang'ana kuvutika kwa Malawi ndi amene akufunika. So ineyo sine mmodzi mwa iwo okuti lero nene ichi mawa ndichoke ine yuma kuti no, I am not the one. Ineyo ndimayima pa chilungamo basi. Ndipo kaya wala kwisayo ndi wa MCP ndimambandula, kaya wala kwisa ndi minister ndimamuswa, kaya wala kwisa ndi wa DPP ndimamung'amba, kaya wala kwisa ndi wa UTM ndimaswa. Sindiona kuti uyu ndi vice president, uyu ndi president, uyu ndi minister wanji, kaya tinachezapo, kaya kwawo ndi kumulanje. Ine sindiona za mulanjetu, ine ndimangoona za Malawi. And that is why issues ya nepotism ikupitirira chifukwa ena mwa ifeso timachita promote nepotism ndi ife ma activist. Sitifuna kuyima pa chilungamo, timafuna tizikondera ena achi azitipasa ndalama. So not me. Ineyo osamandizolowera zonena kuti ineyo ndimaoneka ngati ndine wa DPP kapena ndine wa UTM kapena chani. Ineyo ine ndi wa Malawi. So do not associate me with any political party, because I don't belong to any political party, but I belong to Malawians. I owe my allegiance to the people of Malawi. Ndikufuna ndithokoze kwambiri kwa nthawi yoyamba. Pali nthawi zina munthu umangumuona koma mmene akuonekera nkhope yace mwinaso ndikuyamba kumulavula. Koma ndafuna ine ndithokoze kwa nthawi yoyamba Minister Vitumbiko Mumba, ndi amene wabwera kuzagwira ntchito kuno ku Malawi. Zimene wapanga Vitumbiko Mumba akanakhala kuti anthu ena onse ma ministers wa amene amuzungulira Chakwera, including ma advisors, akugwira ntchito monga amene akugwirira Vitumbiko Mumba, ziko lino lili bwino kwambiri. Chifukwa Malawi makamaka ogwira ntchito akuzunzika, akukhala pa environment yozunzika kwambiri ngati munomo si ziko lawo. Zimene wapanga Vitumbiko Mumba zija zopita kumakaseka makampani amene akutenga Malawi ngati nkhumba, akutenga Malawi ngati agalu. Zimene zija abwana muzipitirize, chifukwa aliko makampani osakhala okhaja mwaseka inu aja, aliko makampani ambiri
amene anthu aje amazunzika zovala zawo amagavulira ku chimbuzi ndi kuzisiya konkono kumagwira ntchito, akaweruka ndi kukavalira ku chimbuzi. Mupitenso malo ophikira zakudyawa mmene anthu akuzunzika kopsa, malo malesitandi otchuka muno Malawi mmene monso mukaonemo muli exploitation yochuluka kwambiri. Amalawi akuzunzika kopsa ndi mabwana awo. Choncho ino avitumbiko mumba zimene mwapanga kumuyang'anira munthu umenewo ndiye uminista, osakhala maministers ena okuba. Tikunena pano ali ndi mabasi ku Namibia, ku Zimbabwe, ndalama za ma refugees, za ma Rwandizi, za ma Burundi zitalemera, agula nazo mabasi. Ndipo iyi ni nkhani imene ngakhale AACB sanafunikenso kuti ayiyang'anire akazayifufuze nkucha. Nthawi yache yofufuza ndi inoyo. Vitumbiko mumba waonesa kunena kuti you are a serious man. Vitumbiko mumba ndipo ndikupemphe kunena kuti anthu ena asakudyeseso chibanzi. Uyende madera osiyanasiyana, even mwa mwenyemu ulowemo vitumbiko mumba, ukaone masalarezi anthu amene akugwira ntchito kwa amwenye. Ndizomvetsa chisoni kwambiri zokutinso kunja kuno kuli minimum wage mulibemo, even olo mabanki mmene kuli mabanki so ena akuchita exploit Amalawi kumawazunza anthu okuti akugwira ntchito ku banki. No wonder m'mabanki mwambiri anthu ambiri amangomangidwa chifukwa amangoba chifukwa cha mmene moyo wawo ulili. Iweyo vitumbiko mumba waonesa kuti you are a serious guy amene siunyengerera wina aliyense, chifukwa atu kumene koko muboma la MCP mwakhalamo tu maministers amayendera malo ngati amene, koma chimene amadziwa ndikuangoonana ndi mabwanawo ndikulandira ndalama, osachita address mawakers. Mawakers m'Malawi munomwe ali ndi mawu akufunikira a serious minister. Zimene wapanga vitumbiko mumba wandikumbusa minister wina mu nthawi ya Bingwa Mutharika, Yunus Musa kapena Henere Musa, ali ku nduna umene umachita kuziwiratu kunena kuti nduna tu ili kumene ku Ministry of Labor. Kukachitika china chilichonse chokhuzana ndi labor dispute amathamanga ndikukachita intervene. Koma over the years takhala ndi maministers makamaka mboma ilili la MCP, maministers chimene akuziwa ndikupita ndikumakangolandira ma envelope, ndikumakangolandira ma briefcase a ndalama azikagulira mafamu awo, kumakagulira mabasi awo, mabasi onse momwe kuti akhale kunoko. Ayi, asafuna kuti zimabasi zawo zikhale kunoko. Mabasi sakufuna kuti zikhale kunoko, zimabasi zawozo akuzitenga kumakazisiya kunja. I want to thank you sincerely kunena kuti mwayamba bwino kwambiri abwana ntchito yanu, ngakhale anthu pakati apo munawanyasa mutapita ku Jamaica. Koma iweyo vitumbiko mumba ndisaname. And so do not stop there. Muloweso my estate mulowe makamaka ma estate athyolo mulanje kumene koko anthu ogwira ntchito akuzunzika kopsa, kuyang'ana ndalama zimene akulandira. Pension ya contribution ya pension ya inasiya, kudya anthu anasiya. Tikunena pano ngati estate ngati akumulanje ndi kuthyolo, ma estate ambiri akufuna achite introduce tea plucking machine. Tea plucking machine ni machine amene atazitchera tea uja mwa makono. Yes, we want to embrace technology, koma munayenera mudziwe kunena kuti madera ngati amene waakumulanje, kulimbuli, kulanda dero, mizingati ya kuthyolo, anthu ambiri sanapite ku skulu ndipo amadalira kukagwira ntchito kuma estate. And minda ija ndi ya makolo athu. Palibe chimene tikupindula naye kuno ku Malawi apart from kuchita exploit anthu, apart from kuzunza anthu. Choncho akuti ma estate ena ngati Lugeri tea estate yamba kuchita plant machine okuti azitchera tea, imeneyo sigwira.
ati ngati kuli kuwukirana tiwukiranapo chifukwa minda imeneja ndi ya makolo athu kuchokera ku Thyolo pakana ku Mulanje ndi minda ya makolo athu andi ifeyo Amalawi palibe chimene tikuchita benefit chifukwa ngakhale tiyo amamuchita auction kutiko ku Kenya kunoko mmangobwera machinale ndi fetereza palibe chimene chikupinduliranso dziko la Malawi. Choncho iyi avitubiko mumba muyende maestate ya Mulanje ndi Thyolo makamakaso ku Lujeri andi ku Lujeri kwayamba nkhanza kwambiri kunabwera amwenye. Lujeri used to be a very very serious company komano panopa kunalo amwenye amene akuzunza anthu mmene akuzunzira awa ameki. Let's not be like meki ili ndi usogoleri wopusa kwambiri umene ukuzunza anthu. Ameki tikunena panopa abandalama za maziphunzitso okwanira 89 ya Blantyre City kuabera ndalama zawo aliyese 80,000 pa masalarizi awo amene amayenera kuti alandire kapena ndalama imene anagwirira ntchito nthawi ya registration. Anthu 89 almost 80 million imene yabedwa kui anthu akuyenda mamawa siku naliliyonse mamawa mazulo kumakakumbutsa ndalama zawo kumeki. Kodi mukufuna mubeka angati inuyo ameki muabere anthu kenakonso muzabereso zisankho mogwirizana ndi MCP imeneyo tusiyigwira. Miti yanu taziyendesani bwino, miti yanu izikhala yoyenda bwino osamapanga zinthu za upside down. Anthu akukudandaulani kwambiri madera onse anthu amene anagwira ntchito za meki sakulandira ndalama zawo. Kuba ndalama muchita kuonekeratu kuti kodi mukufuna mutani. Ena ndi awo amene asanduka tsopano ADMAC anifi ntchito yawo mandate yawo ndiyo ngongoza ndalama kuti anthu azipanga mabizinesi. Lero liyamba kungongoza fetereza. Madabwa kuti inu kodi fetereza ndi wa ku Ministry of Agriculture ndi amene akupanga za fetereza. Iniyo fetereza mamutenga kuti zimene zizi mwazitenga kutiko popeza fetereza Malawi munomwe akusowa. Iniyo mamutenga kuti inu ndinu ADMAC. ADMAC ndi miti yawo siyenda bwino ati iwo sonoyamba kugula mafuta kupereka kuboma ziko losayenda bwino. So ndikupempheni ino avitumbiko mumba chonde muyende pena paliponse mwenye muyendemo mwambalimanizi muyendemo muone mmene anthu akuzunzikira. Anthu aku Malawi kunongo akungogwira ntchito kuti nanga titani ife koma masalaries awo sali bwino, ma working conditions sali bwino, anthu akuzunzika kopsa. Mupite pena paliponse mukaone mmene yagwera kwacha ndalama zimene akulandira Malawi ndi ujeni economy ya ziko lino ndi mmene zinthu zadulira. You are the man amene tikumudalira kuti mwina kapena mukhoza kusintha ziko lino kwa salaku mwina pamene tikupita kuchisankho mwina anthu asekerereko. Koma zapanga inu zija Vitumbiko Mumba, you are my man. Ndipo ndakondwera nawe kwambiri Vitumbiko Mumba kumene uliko. Amene mmamuziwa Vitumbiko Mumba mumpase audio imene kunena kuti ine ndakondwera naye kwambiri. Ndipo apitirize and he should not be corrupted. Don't be like other ministers ogona. And a very simple guy kuvala mozichepesa bwino osakhala masuti phulipuli apolisi pakana 100 ati kumusatira minister. Ayi kukagwira ntchito yoseka makampani anthu amajera nsima ku toilet matoilet onyasa manyi okhaokha koma anthu akugwira ntchito mmenemu. Enanso ndi awopanga mabuledi muyende mmene momo muone ma working conditions anthu muone mmene anthu akuzunzikira muno Malawi. So iyi yako ma estate musaichepese iya imene muli exploitation kopsa. Ndi chifukwa chake nthawi imene ijayo Vincent Wandale amafuna kuti alandi kapena tipange boma lathu la Mulanje ndi Thyolo chifukwa cha mmene anthu akuzunzikira. And ambiri amene akupanga fuel zimezi ndi Andale. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TM Mabuka box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.